أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الوحيد الذي نعبده في العبادة وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الموصوف بالصفات المحمودة وعلى آله وصحبه الذين يتمسكون بالاعتقاد والعقيدة أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد معاشر المسlimin rahimakumullah jamaah salat sunnat hari raya Idul Adha yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maha besar Allah Subhanahu wa taala, Tuhan seluruh sekalian alam yang telah mengumpulkan kita di pagi yang cerah ini dalam rangka melaksanakan salat sunnat hari raya Idul Adha yang kemudian dilanjutkan dengan berkorban bagi mereka yang kaya dan mampu untuk dapat melaksanakan korban tersebut sebagai wujud tanda syukur kita dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala hanyalah untuk beribadah dan mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam Al-Qur'an di dalam surat Az-Zariyat ayat 56, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia, kata Allah Subhanahu wa taala, kecuali untuk beribadah dan mengabdi kepada aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Ma'asyiral muslimin, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu apakah yang dimaksud dengan ibadah tersebut? Marilah sama-sama kita lihat dan kita perhatikan. Ibadah berasal dari kata abada ya'budu yang berarti adalah mengabdi atau menghamba. Jadi manusia itu adalah hamba yang harus mengabdikan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan menurut istilah atau kaidah, manusia itu adalah hamba yang harus menghambakan dirinya dengan tunduk dan patuh melaksanakan segala perintah-perintahnya dan menjauhi segala larangan-larangannya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Marilah sama-sama kita tengok dan kita perhatikan sejarah perjalanan seorang hamba yang namanya dikisahkan di dalam Al-Quran, yang senantiasa menghambakan dirinya dengan penuh ketaatan dan kepatuhannya kepada Allah Subhanahu wa taala.
ialah Nabi Allah Ibrahim alaihi salam yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih putra tercintanya, yaitu Nabi Allah Ismail alaihi salam. Dan putranya pun, hadirin sekalian, menjadi contoh tauladan yang tinggi atas kesediaannya, atas kepatuhannya pada perintah Allah tersebut. Oleh karena telah nyata kepatuhan keduanya, dan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam hendak melaksanakan perintah Allah tersebut, iblis atau syaitan laknatullah alaih yang mengetahui tentang peristiwa tersebut berusaha menggagalkan niat Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, hadirin sekalian, dalam bertakarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia goda dengan berbagai macam cara. Ia goda yang pertama Nabi Allah Ibrahim alaihi salam agar tidak mentaati perintah Allah tersebut. Lalu yang kedua, ia goda Nabi Allah Ismail alaihi salam agar tidak mentaati perintah Allah tersebut. Dan yang ketiga, ia goda Siti Hajar ibunda Nabi Allah Ismail atau istri Nabi Allah Ibrahim alaihi salam agar tidak melaksanakan perintah tersebut. Namun pengorbanan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dengan sembelihan yang sangat besar lalu disembelihnya. Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam Al-Qur'an, di dalam surat As-Saffat, wa fadainahu bizibhin azim wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadzalika najzil muhsinin innahu min ibadina al-mu'minin. Dan kami tebus ia, yaitu putranya, dengan sembelihan yang besar, dan kami tinggalkan sebutan namanya untuk orang-orang yang kemudian. Sejahteralah wahai Ibrahim, begitulah kami membalas orang-orang yang telah berbuat baik, dan sesungguhnya ia daripada hamba-hamba kami yang beriman. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kisah singkat perjalanan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, hadirin sekalian, yang mendapatkan gelar Khalilullah, kekasih Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah selamatkan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dan putranya, dan Allah ganti, Allah tebus putranya dengan sembelihan yang sangat besar, lalu disembelihnya karena patuh dan taatnya pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat sunnah hari raya Idul Adha yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada saat ini kita berhari raya Idul Adha atau hari raya kurban. Adapun kurban yang biasa dilakukan setelahnya salat hari raya Idul Adha oleh umat Islam adalah mengikut cara atau sunnah Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadirin, menerangkan di dalam sebuah hadisnya dari Zaid dari Ibnu Majah radhiyallahu anhu, beliau bersabda, "Man kana lahu sa'atun falam yudahi falyamut in syaa'a yahudiyan wa in syaa'a nasraniyan." Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadirin, barang siapa yang telah diberikan keluasan rezeki tetapi ia tidak mau berkorban, maka kata Rasulullah, silakan ia memilih matinya sebagai mati orang Yahudi dan matinya sebagai orang Nasrani. Dan dalam hadis yang lain, hadirin sekalian, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan pula, "Man kana lahu sa'atun falam yudahi fala yaqrubanna musallana." Barang siapa yang telah diberikan keluasan rezeki tetapi ia tidak mau berkorban, maka kata Rasulullah, apabila ia mati janganlah mendekati tempat salat kami. Artinya, hadirin sekalian, bila ia kaya dan mampu tetapi ia tidak mau berkorban, apabila ia mati maka jangan disolatkan di tempat solatnya orang-orang yang beriman. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Demikianlah dua buah hadis yang berisi tentang anjuran bagi orang-orang kaya dan mampu untuk dapat melaksanakan kurban tersebut. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari khutbah yang telah kami sampaikan ini,
dapatlah kita simpulkan bahwa yang pertama sebagai hamba Allah yang telah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, patut kita bersyukur atas segala nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Janganlah nikmat itu berubah menjadi azab bagi kita. Lalu yang kedua, sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala yang kaya dan mampu, maka diperintahkan kita untuk melaksanakan kurban tersebut. Lalu yang ketiga, sebagai hamba Allah yang telah diciptakan, patut kita mengabdi atau beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu yang keempat, di dalam melaksanakan segala amal ibadah atau pengorbanan kita disertai dengan ikhlas, karena ikhlas merupakan kunci diterimanya segala amal ibadah kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Akhirnya kami akhiri khutbah yang singkat ini. Marilah sama-sama kita angkat kedua tangan kita. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ya Tuhan kami yang Maha Pengasih lagi Maha Pengampun, ampunilah segala dosa-dosa dan kesalahan kami, dosa kedua orang tua kami dan dosa saudara-saudara kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, kuatkanlah iman dan Islam kami sehingga kami dapat melaksanakan segala perintah-perintah-Mu dan menjauhi segala larangan-larangan-Mu. Ya Allah, ya Tuhan kami, limpahkanlah rahmat dan kasih sayang-Mu kepada kami dan jadikanlah kami sebagai hamba-hamba-Mu yang bersyukur atas segala nikmat dan karunia yang telah Engkau berikan. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami keselamatan di dunia dan juga di akhirat nanti, dan jauhkanlah kami dari fitnah dunia dan juga fitnah akhirat. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah saudara-saudara kami yang sedang melaksanakan ibadah haji dan umrah di tanah suci. Mudahkanlah segala urusan mereka dan jadikanlah mereka haji yang mabrur dan makbul yang Engkau terima. Ya Allah, ya Allah, hanya padamu kami meminta dan memohon. Jadikanlah kami sebagai penduduk surga-Mu nanti. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadat abdi wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-wafiyyu bi ahdi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi min ba'di. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah fa innaha syi'arul mu'minina wa nisarul muttaqin.
ووصية الله فيكم أجمعين. واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمرا عميما وبدأ بنفسه تعظيما. قال جل جلاله عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاجيبوا الله عباد الله إلى ما دعاكم إليه، وصلوا على من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد نبي الرحمة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد شفيع الأمة. اللهم ارض عن أول من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى حليف المهراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعن أسد الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن الستة البررة الذين هم تمام العشرة وعمن بيان نتيجة الشجرة وعن الزهراء البتول فاطمة بنت سيدنا الرسول وعن السيدين الشهيدين الكريمين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعن الإمامين المظهرين من الرجس والأدناس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعن أصحاب نبيك وأهل بيته أجمعين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم ارحم الخلفاء المتقدمين والأئمة المعصومين والعلماء الراشدين والمسلمين والمسلمات أجمعين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم انصر جيوش المسلمين وفك أسر المأسورين واقض الدين عن المديونين واغفر للأحياء والميتين واقض اللهم السلامة علينا وعلى جميع الحجاج والغزاة والمسافرين من المسلمين أجمعين ويسر مقاصدهم فيما التمسوا لإصلاح أمور الدنيا والدين واجعل عليهم واقية منك واردين وصابرين. اللهم
وادفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والجدب والقهر والوباء والدين والمرض والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا خاصة وعن جميع بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم من العائدين والفائزين. Mohon maaf lahir dan batin dan selamat hari raya Idul Adha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.